Dinas Sosial Banjarmasin menyalurkan bantuan pada warga nang tertimpa musibah kebakaran di Jalan Sungai Miai Dalam, RT 05, Banjarmasin Utara. Selain menyerahkan bantuan, Wali Kota Banjarmasin pun memantau posko dapur umum nang diperuntukkan bagi korban musibah kebakaran. Di lokasi kawasan kebakaran dibangun pula posko bagi nang ingin memberikan bantuan guna meringankan warga nang tertimpa musibah kebakaran. Dinas Sosial Banjarmasin menyalurkan bantuan pada warga nang tertimpa musibah kebakaran di Jalan Sungai Miai Dalam, Kelurahan Sungai Miai, RT 5, Banjarmasin Utara. Selain menyerahkan bantuan, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina didampingi Kepala Dinas Damkar wan Penyelamatan Banjarmasin, Kabid Dinas Sosial Banjarmasin, Camat Banjarmasin Utara wan Lurah Sungai Miai memantau posko dapur umum nang diperuntukkan bagi korban musibah kebakaran jelang tengah hari Jumat 22 Juli 2022. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, bantuan nang diserahkan berupa peralatan untuk kebutuhan sehari-hari wan duit tunai. Ibnu Sina berharap bantuan ini sekadanya dapat meringankan beban bagi warga nang terdampak musibah kebakaran. Nama pemerintah kota, kami mengucapkan juga turut berduka atas musibah kebakaran yang terjadi di Sungai Miai Dalam. Korbannya agak banyak ya, karena ada 15 kepala keluarga. Walaupun rumahnya itu ada empat, tapi banyak bedakan-bedakan. Dan mereka ini segera mendapatkan bantuan dari pemerintah kota, 3 juta rupiah untuk yang mati rekening. Kemudian juga ada bantuan tanggap darurat. Dan dari dinas sosial juga mendirikan dapur umum karena memang memenuhi syarat di atas 20 ya korban. Nah, jadi selama 3 hari dapur umum berapa hari? 3 hari. 3 hari dapur umum akan dibuka di sini. Paling tidak untuk melayani makan tiga kali sehari dan mudah-mudahan juga bisa meringankan beban warga yang terkena musibah. Kami tetap menghimbau kepada masyarakat untuk tetap hati-hati karena kebakaran ini sering terjadi di Banjarmasin. Apalagi rumah-rumah kita ini kan rumah kayu yang rawan konslet, jaringan yang sudah tua. Dan mudah-mudahan juga di rumah tetap hati-hati dengan kompor dan lain sebagainya. Sementara itu, Lurah Sungai Miai Gusti Ikromi Akbar memadahkan, posko dapur umum ini memberikan kemudahan bagi korban musibah kebakaran untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari. Posko dapur umum ini akan dibuka selawas 3 hari. Dalam seharinya, posko ini menyediakan sekitar 150 porsi dengan menu nang berbeda-beda saban harinya. Oke, hari ini saya mewakili masyarakat Sungai Miai Dalam, khususnya para korban, mengucapkan terima kasih banyak kepada Pak Wali Kota, Dinas Sosial, bagian Kesra yang langsung menyerahkan bantuan secara langsung kepada korban. Bantuannya berupa uang 3 juta rupiah per KK, nanti langsung ditransfer ke rekening masing-masing. Terus dari bantuan Dinas Sosial itu barang-barang yang bisa dimanfaatkan langsung ya di saat bencana gitu ya, kayak barang makanan, selimut dan sebagainya. Terus untuk Dinas Sosial juga memberikan dapur umum yang menurut informasi tadi selama 3 hari, satu hari tiga kali makan dan porsinya disiapkan 50 porsi satu kali masak. Jadi nanti setiap hari menunya berbeda-beda. Seperti itu informasi dari mereka. Seperti kita lihat langsung, mereka tidak bisa berbuat apa-apa lagi karena rumahnya hampir hancur semua. Mungkin ada beberapa rumah aja yang rusak ringan. Jadi sangat diperlukan sekali dapur umum untuk membantu memenuhi kebutuhan makan mereka. Gusti Ikromi Akbar menambahkan, di lokasi kawasan kebakaran dibangun pula posko bagi warga nang ingin memberikan bantuan untuk meringankan penderitaan warga nang tertimpa musibah kebakaran.